Hvernig leggst þetta í því kvöld, Sjóni? Þetta leggst bara mjög vel í mig. Ég mjög spenntur að hérna, flytja þetta lag með þessum fríða hópa vinum mínum. Hvernig myndir þú lýsa þessu atriði? Lýsa atriðinu, þetta er svolítið svona sól og sumar og stemming, svona svolítið bara félagarnir á ströndinni að spila lag og syngja og grínast og hafa gaman. Hvernig líst þið svo á samkeppnina í kvöld? Mjög vel. Maður þekkir flesta sem er að taka þátt í þessu hvort þið er, þannig að þetta er allt vinir manns. Þannig að það er bara gaman, gaman að hitta þetta fólk og skemmt okkur öll saman. Það er nú aðalatrið. Hvernig telurðu möguleikana þína á því að komast áfram? Ég veit ekki, það skiptir nú ekki öllu máli. Það er gaman aðalatrið er að fá að flytja sína eina afurð fyrir þjóðina og það er virkilega gaman og hérna svo verður það bara komið ljós hvort einhver finnst þetta eða erindi lengra en mér finnst lagið alltaf mjög skemmtilegt og það verður gaman að fylgjast með hvernig þjóðin tekur í það.